Oh. Orok shit. Orok. Oh, Miss Santiago. Eh, parang kilala ko to ah. Hoy! Ay, parang kilala ko to. Oh, kilala to. Famous to. Famous. Famous. Para si Miss Santiago. Miss Santiago. Dati dumadapa ka lang sa video ko ah. Sikat ka na ah. Oh! Orok shit. Orok shit eh. Ayun na. Ah, sikat ka na ngayon ah. Oh ha? Oh ha? Dito ka para maliwanag. Ano yung tinitinta mo? Apple at bawang. Oh ha? Oh. Aura. Oh, paano magpakilala si Miss Santiago? Ako pala si Miss Santiago. Kamusta kayo dyan? Di pala natin si Boss Ato. Galing doon. Rarampa. Yan. Galing doon. Oh, ha? Oh, ha? Oh. Let's go! Yan ang rampa. Oh, Miss Santiago! Pabaw! Masasabi mo, Kulot? Panis ka sa akin. Panis ka pala. Tayo ka bukas. Oh, ha? Oh, bye-bye! Bye-bye!